Tut Sound by Tut Kor Banang Tut Akabo. Ɛn wa ni wi̱i̱ bo̱o̱r cɛ wi̱i̱ lɔk gäl a gaŋ ni kä nya bo̱o̱r jiöni waŋ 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 duun kɔn kä lɛ tɛn nö. Ta̱wären cɛ kɔn ni ma wä go̱o̱r cuŋ ba rɔ cɔl wä diaal ku cɔt jɛ wee ni kör. A kuanɛ Malaysia ni dööri gaŋ lɔw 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 wee lɔw kä mi nan. Ɛrɛ kuanɛ kɛ Russia kɛnɛ China wee rööl Junub Sudan. Lɔw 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 kä mi nan. Ɛrɛ kuanɛ kɛ Russia kɛnɛ China wee rööl Junub Sudan. Mëë go̱o̱r kä ɣöö ben a bɛ lɔw ni mëë ji̱ na kä buŋ jak. Cu na ku ben nhiam luaar cu na ku jiɛn kä diŋ marɛŋ kɛnɛ tuny. Cu ŋuan wi̱i̱ tuaar ga̱a̱ny walɛ di tik cieŋ buur nɛ ka̱c kui̱ raar kɛ cie yi gaar cay. Rɔk rɔk gua̱a̱ni ka liɛl da̱ŋ jop rɛcɛn kɛ yi di. Wekɛ ben wekɛ ben kä Nyabar Nyabar ci duŋ jaak. Malɛ, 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 malɛ. Malɛ. Ɛn tun malɛ, malɛ di. Bia kɛ tɛm bä la kɛ bi lɔ kɔ jɛ nɛn yɛn la di. Malɛ ben kɛ pɛth. Gɔr yɛ ba bla. Sweet, sweet di malɛ, malɛ, malɛ. Bol Nyaŋ Jiɛc malɛ. Malɛ, malɛ, Bol. Gɔr jɛ wä bia ben. Ba lɔ bä la tu yɛn nɛ kuamɛ. Wä kɔn kɛ kɔn nuɔri. Ba yɛ bi lat mi nan lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ rɛy lɔ. Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ wäär. Ɛ ɣän gatdun ni Biɛl Jɔt Dup la nöŋ jɛ thok läri kɛ Man Nuɔri TV. Sorry, liɛpä ɣä mäth. Bä yɔt kä man nya guan. A walɛ cäŋ kä kɛl kä pay in 9 ruɔ̱n 2026. Ɣän topic ni tin kɔn bä ruac thi̱n ce̱tkɛ mi nan dɔ̱ŋ cia di̱i̱t nan cia jɛ nɛn in täämɛ min cä lath la di̱i̱t Tut Kor Banang ɛ wee wec lɔɔkä mi nan ni cärɛ kɛ Russia kɛnɛ China. Dämɛ ni mɛ min bä ruac thi̱n in täämɛ wec lɔɔkä cɛ bä ciek kɛ Russia kä cɛ bä ciek kɛ China. Bɛ ciek kɛ Somalia kɛnɛ South Sudan. Why? Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bia rɔɔdun pal piny kä ji̱ ram dɔ̱ŋ bi ŋä cuɔp lɛɛr bä cuɔp ni ŋä lɛɛr kɛ ɣöö bi ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ latdɛ ni jɛ bia kulɛ liɛŋ a gɔaa kɛ ɣöö ti diaal ɛ ti thilɛ mi kään tuɔɔk. Gɔaa tin kɔn tin ti lat kɛ rɔɔdiɛn rɛy dhuaar kä Greater Lɔw kɛɛliw kä kɔn tin ni kiɛn naŋ diɔ̱k ce̱tkɛ ko̱rɛ canɛ nɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ci ben ni wal mäc ni wal jɔm ni kɛ pay wä rɛw. Ci mäni pay rɛw ci mäni pay diɔ̱k. Mäni mi ciek kɛn täämɛ ka ko̱r cieŋ kumɛ kɛɛliw cɛ rɛy dhuaar lɔɔkä kɛɛliw kä kɔn tin ni kiɛn naŋ diɔ̱k diaal. Cɛ cop thi̱n kä kɛn diaal thilɛ gua̱a̱th kɛl mi dee lar ɣöö nɛnɛ kɛn cop thi̱n. Ca wä nyɔk tuk ɛ ji̱ IO kä Akobo East ku la headquarter county. Ca kɛ nyɔk wä rɛydɛ mɔmɛ cikɛ cop ni kä Walgak Payam kɛ dee 29 kä pay ŋuan. Rɛy dhuaar kä Nyirol tekɛ rɛydɛ, rɛy dhuaar kä Wuror kɛɛliw mani Payam ni kɛ te kumɛ te thi̱n. Ku riet inan kualɛ go̱o̱r ɣöö ba lat jɛ mɛnɛ nɛ kä yɛn itin kɔn la Lɔw. Kɛ ruac i̱ yɔɔ ji̱ ram dɔ̱ŋ bi thiec cu but in duɔ̱ɔ̱p kä biɛɛl ɛŋu in duɔ̱ɔ̱p mi ruac jɛ Lɔw Lɔw. Lakin mɛ ruac kɛ ɣä Lɔw Lɔw ɛ liŋ ni jɛ kɛ ta̱a̱ thɔ̱ɔ̱n inan dɔ̱ŋ lat ni jɛ biɛ ŋa̱c ɣöö tɛkɛ problem. Mi a tuɔɔk ni wanɛ mɔ. Ko̱r ɛmɛ tɛ̈r kɛ mɛ ɛ ko̱r mi la ko̱r kumɛ kɛnɛ opposition. Ɛ ko̱r kumɛ kɛnɛ opposition ciɛ ko̱r nuɔ̱ɔ̱ri kä rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö yɛn bia pial jäŋ kulɛ nɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal a kɔaŋ naŋ ka Lɔw ni lar mi nan lɛ rɔɔdɛ kɛ kɛ min ci tuɔɔk kä kɛ kä ci bi kä bi wä thuɔɔk jiäk. Ko̱r mi la liŋ yɛn ɛ ɣöö yɛn ɛ tɔ̱ la juɔc kɛ yɛ. Kɛ ko̱r mɛ tɛ̈r kɛ jɛ mɛ dan ciɛ opposition mi la duun South Sudan kɛɛliw. Mi kulɛ yiëëth ni jɛn kɛ kumɛ South Sudan. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ca näk kɛ 2013 door to door kä South Sudan. Ci nuɔ̱ɔ̱ri ka idɔɔr ca Riek Machar guɔ̱ɔ̱r ca kuɛ a ciɛ man kiɛ näk Ca guur Riek Machar ɣöö ca kɛ nä cikɛ yiëëth kɛ kumɛ. Ci Junubin kɔ̱kiɛn wɛr wɛr kɔn la political wing diaal ca rɔ diaal ɔ mat Gat Machar. Ci nɛy ti kɔn cal i̱ nyam nyam i̱ tin kɔn ti la ji̱ Central Equatoria ca rɔ diaal ɔ mat. Kɔn dee in dee kɔn ɛ te dɔɔr ci nɛy tin kɔn te kä Eastern Equatoria nɔmɔ ni Western Equatoria. So inɛ ala mi la cɔal i̱ dictatorship mi cɛ wee go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ yɛ näk. Ci ko̱r mɔ cɛ jiɛɛn kä twice kä government kɛn opposition cɛ wä kä twice. Jɛn kɔ kɔn la cɔl i̱ ko̱r i̱ ko̱r a kɛ ja̱a̱ŋ. Wa yɛ ŋu ko̱r an kɛ ja̱a̱ŋ di? Ɣöö ja̱ŋ näk ɛ dɔaŋ näk ɛ gat näk ɛ ciɛk näk ɛ yaŋ näk ɛ yɔ̱ŋ näk ɛ dɔaar nuäärä. Mi cɛ ben ɛ jɛ wec käp. A jɛn ku kɔn lɛ naŋ ɔ kɛ ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r an kɛ ja̱a̱ŋ. Min kulɛ tuɔɔk jɛ mɛn inɛ. Ala dictatorship mi ci wä kä twice. Mi cɛ wee go̱o̱rɛ jɛ wen ɛnɛ ma bɛ marginalize. Ciɛ puɔ̱nydiɛn kɛn twice tɔ̱ la bä tɔ̱ ba yɛ kulɛ mi marginalize kɛn. Marginalize la jɛ yɛ kä yɛ pua̱nykun ala yɛn. Yɛn i̱ di kɔn kualɛ nä. Ciɛn täämɛ cɛ tuɔɔk kä wee kä kɔn nuääri. Banɛ marginalize inan bi kɔn jakä nɛy ti thil luaŋ in täämɛ banɛ cieŋ ala yian ti cuaŋ ni rɛy muɔ̱ɔ̱n nuäärä. Lätdɛ kɔn in täämɛ. Mëë dan kɛ 20, kɛ run naŋ 3 ciɛ run naŋ 4 ɛ kɔn ɛ ci wä diɛ less than cɛ 2022 kiɛ 2021 ɛ yiëë kɛ wi̱can puɔ̱t. Kɛnɛ ko̱r cuɔl giɛt. Canɛ yɛn ɛ mëë dan kä Maiwut ca rɔ̱diɛn nä nä mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä ŋa̱c jaak kä rɔ̱diɛn. Ko̱r cuɔl giɛt inɛnɛ cä ɣa̱c wee dee ba̱ny piny ɛ wi̱can puɔ̱t ɛ ɣa̱c wee bɛ rɔ woc kä Maiwut. Cɛ tuɔɔk wi̱cdi cɛ ji̱ Maiwut yaal. Cɛ kɛ thuk Maiwut in täämɛ ca wunikiɛn ɛ gɔw ca kɛ nääk kɛn. Cäŋ mi lɛk lɛ tekɛ kumɛ bä tekɛ kɛ kumɛ manat ma thil mi. Ca gɔykiɛn diaal ca kɛ nääk kɛn. Kä kum bä täämɛ bä thim lätdɛ kä käp bä. Koni ca naan kulɛ jiɛɛn bä kulɛ jiɛɛn wä kä Paloc bä ca jɛ lät. Kä gaatkiɛn la gaatkiɛn bä cikɛ lät bä kä Paloc bä. Thilɛ mi lat kɛ thi̱n ɛ kɛn. Lakin cɛ kɛ nä. Cɛ ben thuɔ̱k ɛn ɛmɔ. Täämɛ ji̱ Lɔw ɛ la Lɔw bä ku wä kä Lɔw mi la jiö yɛ mi la ji̱ nan bä jiö ɛn bä ruac kɛ Lɔw. Kur nan te rɛy Lɔw kä min kualɛ lar yɛ cɛ jiɛɛn kä government. Lɔw liɛŋɛ jɛ gɔaa. Yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn ko̱r cɛ jiɛɛn ɛ täämɛ kä South Sudan government kɛnɛ opposition. Ca wä naŋ ɛ kumɛ kɛ kumɛ wä bɛ yɛ kulɛ nä la lätdɛ jɛ. Kumɛ cɛ jiɛɛn kɛ dɛɛkɛ kɛ mäckɛ cɛ Lɔw wä group. Cɛ muɔthini Lɔw rɔ kɔn cɛ kɔ group kä Wuror kɛnɛ Nyirɔl cɛ kɛ jiɔ yɛn aŋa cia la decni. Tëë kulɛ te kɛ mɛ kɛ bärgädini la amiɛni tëë nɛn kɔn ŋuakiɛn kɛ duɔ̱ŋ kɛnɛ dɔ̱a̱kni cia kɛ mɛ nɛn wi̱ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cäŋɛ ni tourist te kä West Africa kɛn te kɔn te kä Somalia. Tɛ ram ya mɛ nɛn te amit ciɛ agit mɛ te ŋuäkdɛ tɛ duɔ̱ŋ. Cɛ kä am kɛn diaal kɛn ŋuɛ̈ni ti kɔn la ŋuɛ̈ni Wuror kɛn ŋuɛ̈ni kɔn la ŋuɛ̈ni Nyirɔl. Tëë kɔn tëë duɔth rɛy cieŋ tëë ka̱n mëëdan ɛ la̱t kɛ ka̱n ɛ lo̱o̱k kɛn cɛ kɛ lɔk am kɛn ɛ tɔ̱. Cɛ kɛ lɔk am kɛ kɛn ɛ tin kɔn tin yiëëth kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö pan mɛ liŋ yɛn ɛ ko̱r ɛmɔ pan gut ni thi̱n. Cia nɛn däŋ thilɛ ɣöö ca ŋa̱a̱n ni juɔc kui̱ mɛ, ca ŋa̱a̱n ni juɔc kui̱ mɛ cɛ wee ciek. Kɛ ɣöö kɛ lɔw kärɔɔdiɛn. Min kulɛ tuɔɔk jɛ mɛn inɛ ala ɣöö ci kumɛ täämɛ cɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn kula ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ ti kɔn kula dee ni ja̱a̱ŋ cɛ kɛ cuɔ woc cɛ kɛ naŋ cɛ kɛ ɣɔl a rɛy dho̱rikiɛn. Ci lɔw kärɔɔdiɛn kukɛ lɔ yiëë kärɔ̱. Ca ja̱a̱ŋ ti tekɛ duk lɛ cop cɛ te 2 years dee lar kɛn kui̱ wä Bor thilɛ kɛ. Cɛ cuɔ do̱o̱ni a rɛy lɔkä kärɔadɛ. Mëë ca wee ga̱ŋkɛ kɛ pan ca dam nööŋ kä yöt. Jɛn tekɛ mäc te di̱t te nɛn kɔn te ŋa̱rkɛ kɛ pan. Ala wee ci ja̱a̱ŋ ca rɔ̱diɛn wä key. Kɛ gaat kɔn la gaat lɔkä kärɔ̱diɛn ca ku wee rɔ̱diɛn kua lɔ nä kärɔ̱diɛn. Gaat kɛ dɔ̱k mac bäth kɛnɛ mac ti tekɛ kɛnɛ wän. Kä lɔ. Min bä ku lar jɛ mɛn inɛ. Yɛn panykun yɛn gaat kɔn la gaat lɔkä kä ko̱r na nɔŋ tɛɛr yɛn ɛ. Thilɛ mi bi yɛ luäk thi̱n. Ja̱a̱ŋ ca gel rɔɔdiɛn kɛ yɛ bia thuɔ̱k a bia thiɛl a raan. Nɛn ni tëë kɔn tëë ca tɛɛr wal mäc gaat rɛy lɔɔkä. Mi kän mä tuɔɔk. Wal mäc ɛ ci na nyieen ca nyier da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ naŋ kä Nyirɔl. Nyier da̱ŋ diɔ̱k ti nyier pa nyier ti guɔ ti nyier i̱ guaar kɛn diaal ti ka̱n kuɛn. Ca kɛ naŋ ɛ ja̱a̱ŋ tëë kɔn kɛn a gɔliɛŋ tëë kɔn. Wäkɛ jɔɔc rɛy ja̱a̱n in tämɛ ka̱n rɛy ja̱a̱n ca rɔɔdiɛn la rɛy ja̱a̱n. Ji̱n gat Nyirɔl mi kulɛ te kui̱ kumɛ. Di̱t ɛŋu mi di̱t ɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn wen ɛnɛ ca nyimuɔɔr ca jɛ naŋ. Ca naŋ ni kä ni ca gaatkun ca kɛ pɛy. Ca kɛ naŋ ɛ thɔŋɔ ca män ca kɛ naŋ. Min kulɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ bi ja̱ŋ biɛ kulɛ gaŋ kä cɛ kuak ku cɛ kɛ bɛ naŋ cɛ ma thur diaal töl yɛ cieŋ cual cɛ dɔŋ nä. Cɛ gaat ti nyier cɛ kɛ naŋ. Cɛ kɔ jakä män kɛ. Kä bi ŋuɔ̱n ji̱n nɛnɛ kumɛ nɔmɔ ɣɛ kumɛ. Ji̱n gat Nyirɔl mɔ. Bi ŋuɔ̱n ji̱n ɣɛ kumɛ nɔmɔ. Kä naŋ muɔɔr kɛnɛ guur. Näk muɔɔr kɛnɛ guur bɛ nyaat bɛ nyi muɔɔr nan ji̱ ram ci rɔ bar bi nyi muɔɔr bɛ lɔ naŋ bɛ wä ja̱ ciek bɛ wä dap ɛn thɔŋ kä jɛ. Ji̱n gat Nyirɔl mɔ gɔaa ɛ. A kɛl. Ji̱n gat Wuröör mɔ mëë ci duɔth kɛl kɛ kumɛ rɛy cieŋ mëë ci duɔth rɛy cieŋ. Tëëkɛ cieŋ mëë a nɛn kä kɔn diaal kä social media ca ruɛy. Ca tet kɛ käp ca ruɛy ca bieyni kɛ diaal mäni ya̱a̱t kɛ mäni tikni kɛ ca ka̱m raar kuay lɛ ja̱a̱l kɛ rɛy nath. Kɛn pa̱ny dëëcni. Ciek Wuröör. Cärɛ mi nɔmɔ guic kɔn ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ yɛn gat Wuröör kɔn ɛ ku yiëë pan kärɔɔdun kɛ Lɔw ti la ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ku ɣa̱c ɣöö lar ni ɣöö nɛ rɛy Lɔw kä gat a kua lɛp ret bi cieŋ ni Lɔw thi̱n a lɔr. A cieŋ ni Lɔw thi̱n a lɔr ku ja̱a̱ŋ ca jɛ go̱o̱r kɛn ɣöö dhɔr bɛ tekɛ mal. Nɛy ti ku cieŋ dhɔriɛn. Ca go̱o̱r ɣöö bikɛ wä ja̱a̱ni. Cärɛ mi ji̱n raan Wuröör mɔ ciek nan kä ni nɛn kä social media ji̱ ram mɔ. Ma nhɔk jɛ ɣöö nɛnɛ bi gat Wuröör bikɛ cieŋ is lefli. Yɛn ŋuɛ̈tni diaal kɔn kuɛ ko̱tɛr pan ɛ kuɛ cäŋ kɛ kuɛ ka̱c. Gaat tëë diaal kɔn ɛ a naŋ kɛ yɛ män diaal kɔn ɛ a naŋ kɛ tëë diaal ɛ ca nä. Kɛ män dee ca ruɛy jäl baŋ ciek yan ɛ liŋ kä social media. Cär mi ciek mɔ ji̱ ram mɔ ji̱n gat Wuröör mɔ kiɛ ji̱n gat Nyirɔl kiɛ ji̱n gat Akobo West. Cär mi nhɔk wi̱c ɛlɔ̱ŋ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö mëë ca lat kä män kɔn. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä mi wee pɛy ka nyiee kɔn pɛy ca kä naŋ ja̱a̱ŋ kɛn a bä lɛk gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä ji̱. Ku nɔmɔ mi ji̱r gat mi te ŋi̱th. Deri a ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ. Min ci rɔɔdɛ la̱r rɛy lɔɔkä wal mäc. Thilɛ gat lɔɔkä mi dee tetdɛ kam nhial. Yi ɣän in nhɔakä ni mi nan in tekɛ kumɛ. Ɛ bɛ macdɛ bɛ ka̱n bɛ luɔ̱ŋ däman nä däman. Ŋuɛ̈tni ti diaal ɛ kɔn te nɛn yɛn kɛ pan te tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ a moc kɛ dip lɔc. Ŋuɛ̈tni tin kɔn ga̱r ya jama nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ dak kɛ wa̱a̱dɛ kɛn ɛ dak kɛ yuay kɛn ɛ dak kɛ pa̱c yio̱t. Kɛ kɛn ca rɔ̱diɛn wä täändi kɛ ɣöö yakɛ moc kɛ dɛy kɛnɛ mäc kɛ ɣöö thilɛ yio̱w. A kɔn moc kɛ dɛy kɛnɛ mäc yakɛ jiɔ yiëë kɛ rɔ̱dun. Kun yuk ɛn ni nan in jiäk kɛ ɛn ɛ wɛɛr. Ɛ jɛn a nak kɛ naath ɛ gaat ti kɔn in nɛn kɔn kɛ. I̱ tɛɛkɛ kun mɛ a kulɛ no̱o̱ŋ kɔ. Kun mëë ca nööŋ mëë ca ɣaar pan mëë ca ji̱ mëë ca kɛ bi joc kä wal gak. Ca nɛn nɛ ci ji̱ a i̱ wee a wee gaat kuändiɛn a ba bi naŋ kɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛ gaatkiɛn. Kun nan pi̱i̱th ja̱a̱ŋ. A ci pi̱i̱th ja̱a̱ŋ. Ci jɛ pi̱i̱th ja̱a̱ŋ. Kun nan nööŋ yɛn go̱l ni ji̱ köp ti kɔn ɛn yɛn kɛ ti ca kum woc nɔmɔ rɛy rɛ̈ɛ̈kɛn. Ba kɛ luɔ̱c ji̱ yuk ɛn. Ɛŋu bi yɛ luth thi̱n nɔ? Yɛn gaat kɔn la gaat lɔk tin yɛn nɛnɛ kɔn bi nɛ yiëëth la ɣɔk kɔn ji̱ kumɛ. Kumɛ ŋu bia ji̱ thi̱n nɔ? Kä ŋuan wen nɛnɛ mi lo̱k jɛ wen nɛnɛ ma lo̱k ka i̱ wee kä lo̱k kumɛ nyuur luaadu la muɔ̱ɔ̱th thi̱n. Cu rɔɔdu mat kä siasa mi wi̱i̱ nanä. Nɛ mɛ one day, one time. Kɔ pɛn kam ni kun kɛ rɔɔdun yɛn ŋuɛ̈tni. Bia kulɛ wä lɛ li̱run bi kum bɛ wä wäl nyäämɔ bɛ jiɛɛn. Wur yual i̱ gat kɛ tut ciɛŋ ba naŋ. Pa tut kandun jiääk ba naŋ. Ŋa plan mɔ bɛ jiɛɛn. Kɛ panykun bia dhorkun bia kɛ pany piny. Kun te nɔŋ naŋ ni yɛ tɛ̈r ikɛn. Kun näk yɛ rut ŋa̱c ŋiɛc kɛ yɛ ɣöö nɔmɔ gat ŋa nɔmɔ plan nɔmɔ plan kɛ cieŋ ŋa nɔmɔ plan kɛ cieŋ ŋa. Kɛn yɛ diaal kɔn de kui̱ ɣac ɣöö kui̱ mɛ. Guic yɛn ɛ bɛ gɔaa kɛ yɛ. Riet ɛmɛ bɛ wä kä ŋuɛ̈ni tin kɔn in tɛ̈r kɛ ko̱r rɛy dhuaar kä Akobo West kɛnɛ Nyirol kä Payam Waat. Mɛ lät yɛn ɛmɛ cɛ bä gɔaa kɛ yɛ. Riet ɛ rɛwdɛ bɛ wä kä wäl nyääk kɛnɛ Gatketor ciɛ canɛ ruacdiɛn canɛ liŋ pan. Ruac ɛ lat kɛ kɛn pan tɛ riet mɛ ya lar ɛ wäl nyääk gaar nuääri mi nɛn yɛn ɛ wen ca wee mi näk ji̱ bɛ raar thokdu. Wäl nyääk tɛkɛ riet cɛ riet wä luny dan cɛ nyɔk mi lar ɛ yɛ gaar. Kuac lɛ kui̱ liɛŋ liɛŋ jɛ ɣän wäl nyääk ba naŋ ni thok duëëliɛn. Kä yɛn ji̱ thok duëëliɛn. Ni ciɛ nyaak röt ba nyɔn kɛ lät yɛ. Tɛkɛ gat ciɛ nyaak röt mi a kɛɛl kɛ ɣä kä ɣac ɣöö. Lakin ba naŋ thok duëëliɛn. Kä mi ba naŋ jɛ thok duëëliɛn ɛ riet ɛ ji̱ bɛ raar thok dɛ pan. Ku lar ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ ɣöö gat bi nɛy gaat kɛnɛ män i̱ bi nɛy kɛ nä. Gaa ya jama liɛŋ jɛ gaat. Wäl nyääk cɛ lat kɛ thokdɛ pan ɛ ɣöö gaat kɛnɛ män bi nɛy kɛ nä. Gaat kɛn män nakɛ kukɛ la män. Nɛɛni tin kɔn ni ti kui̱ kɛ ɛn puɔ̱ny nɛn ciɛ nya̱k rot dhadu tekɛ kɛ naath. Ti la ji̱ a i̱ ɣöö tia̱ thi̱n ciɛ lath rot ciɛ lath tekɛ kɛ naath. Ɛn ni gat da̱k tin tian in diaal kɔn tekɛ naath ci jaak ti kɔn tekɛ kɛ naath. Cär mi kɛn in bɛ nät bɛ kulɛ toc cien da̱k. Kiɛ bɛ wä rɛy gat bal kiɛ bɛ kɛ bɛ nät rɛy muɔ̱k. Min lar jɛ wen ɛnɛ bä yɛ thiec bä yɛ math in ciɛ mani. Wun riet mɛ ca lar ɛ wur mi la cuali wäl nyääkɛ. Derɛ kɛ wä yar mani yɛn ni cäŋ. Derɛ kɛ wä yar mani yɛn ni cäŋ yɛn caap ti kɔn la caap ciɛ nya̱k rot. Ɛn ca pi̱i̱ nyääk ti kɔn ala ti te gua̱n lɛndiɛn mi ruac kä social media mëë dan ëë ca lat ëë wuluny. Ɛn ciap nɛn ëë ya na nä ni kɛn ca na nä ni kä motor dhatu ya na nä thi̱n. Ca na nä kä Wuror, ca na nä kä Walgak, ca na nä kä Laŋken. Ɛ jɛ riet ëë dan ëë ca lat ëë, ɛ jɛ riet dan ëë ca lat ëë wur mi la cual ëë wuluny ëë ɣöö bä na nä. Ɛ jɛn ca nyɔk kɛ luɔc yɛ ɛ wur mi cual i̱ wäl nyia. Ɛn ɣöö nɛnɛ ba gaat kɛn mäni ba kɛ nä min bä kulɛ la̱r yɛn ëë gɔaa. Riet ɛmɛ kä wäl nyia kɛnɛ Gatkew Tolciɛ. Gatkew Tolciɛ cɛ latdɛ ni malicaat wurɛ mi la cɔal ni Marial Gatluak thilɛ näk gan lɔɔkä ti cɛ lat. Lakin kä yɛ yɛn i̱ rin kɔn ji̱n wäl nyia yɛn Gatkew Tolciɛ bä ruac kɛ yɛ. Min bi tuɔɔk ma nyäl kueth li̱w rɛy lɔɔkä. Lowri nakä jɛ rɛy lɔɔkä. Kuaŋ ben cuec nakä jɛ rɛy lɔɔkä. Panɔm thany cuec nakä jɛ rɛy lɔɔkä. Wur mi la cuɛl kɛ rɛ bi̱n nɛ wi̱c ca̱r nakä jɛ rɛy lɔɔkä. Wun yal lul ku duɔm nakä jɛ rɛy lɔɔkä. Kä ti diaal a ti kɛ jɛr la lɔɔkä mëë dan nakä kɛ wi̱i̱ thi̱n a lɔw in lɔw nakä kɛ rɛy lɔɔkä kɛ diaal kä näk kɛ niɛl lɔw. Lakin täämɛ bä bɛ rɔɔdɛ nyɔk kä yɛ. Bɛ rɔɔdɛ nyɔk kä yɛ, message ɛmɛ mi wëë ni gɔaa, bɛ rɔɔdɛ nyɔk kä yɛ. Ba raan a wa ker duel ciɛ mɛ bar kɛ lowri tɔ̱ yɛ rɛy luk thia̱a̱c kɛnɛ ciɛkdɛ. Ciɛ kɛ mɛ bar kɛ lowri kä muɔ̱t tɔt rɛy luk thia̱a̱c kɛnɛ ciɛkdɛ. A jɛn bi rɔɔdɛ nyɔɔn täämɛ ba ji̱ rɔl ba ja wa nän rɛy luk thia̱a̱c kɛɛl kɛnɛ ciɛkdɛ again. Ku ram mi tɛl yiatdɛ inɛnɛ ɣän i̱ bä män lɔɔkä kɛnɛ gaatkiɛn bä ɣän kä gat lɔɔkä bi kɔŋ li̱w ni jɛn nɛ thilɛ gat kɛnɛ ciek mi li̱w rɛy muɔ̱ɔ̱n lual. Kä mi wä yɛn a wä naŋ kɛ naŋ ɛmɔ naŋ yɛn ɛ jɛ mɔ kɛ ta̱a̱ nɛɛn jɛ ji̱n wi̱i̱ cuali ma bo̱o̱th dhɔl kɛ wäl nyä kɛ gat kɛ tul ciɛ naŋ yɛn ɛ jɛ a dhɔr lɔɔkä cɛ da̱k kɛ la thilɛ mi dɔ̱diɛn mi banɛ lɛl. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi bia nyɔk kɛ lat dhɔran kɛ li̱w ɛn dhɔr lɔɔkä mi naan. Cɛ jiääk kalath. Kä cuɔr jɛ guiy wen ɛnɛ bia la gɔw. Yɛn diaal thilɛ ram kɛl mi bä gɔaa. Kä cuɔr jɛ guiy ciɛ bia ka̱a̱c raar rɛydɛ lɔ ba inä rɛydɛ. Kuäär kä wulini kɔn wa iŋo̱o̱c ni kä wi̱i̱ ni kä yöt. Kɛ gua̱a̱th nhial bi ben ni ɛn täämɛ ni kɛ pay bärɔw yɛ pay bä däŋ bikɛ thil cikɛ bi ben kä yöt. Kä cäŋ tekɛ wi̱i̱ thi̱n wa̱a̱t bä nak raan ni rɛydɛ kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱m wurkɛ kɛ rɛy tua̱a̱. Kɛ ɣöö pa̱k mäth bi to̱l ca ba ji̱n nɛy ɛ bä ka̱m. Kɔn lɔw tin kɔn in la gaa lɔɔkä te kɔn ca yɛ bä ka̱m ɛ kɛ. A tääm bia gaŋ ciɛ guic yɛn yɛ gɔaa kɛ yɛ kɛ gua̱a̱m ya ben ɛ bi raan li̱w. Duundɛ ɣöö pek nɛy kɛ gua̱a̱th ɛn an ca gat näk thi̱n kɛn ciek. Ɛ wur lɔɔkä mi cual i̱ gat kɛ to̱l ciɛ kɛnɛ wur mi la cual i̱, kɛnɛ wur mi la cual i̱ wäl nyä kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ɛn family ni kun diaal bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn dho̱o̱rkun diaal kɔn rɛy lɔɔkä bia ŋa̱c ɛ ɣöö ciakɛ lath kä tëëkä mi jiääk. Kɔn duel cia män kɛ wä nɔɔ. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ cikɛ lath kä mi jiääk. Kɛn ji̱ dhɔaar wä. Kɔn nɛy ti kɔn te kä ɣa̱c ɣöö kɛn diaal cikɛ dhɔr kɛl ciekɛ ta̱a̱ na yar rɔ lɛl rɔ̱dun lɔw jɔwä. Mi la bä ni cieŋ ŋa kɛɛl kɛ ji̱ kɛɛl ji̱n ma buɔr bä ni cieŋ guur ji̱n wäl nyä bä ni cieŋ guur. Gat kɛ to̱l ciɛ bä ni cieŋ gua̱ni. Ciɛ jɛn ta̱a̱ nan te ji̱ ɣa̱c ɣöö kɔn jäl tekɛ ma ci wen kä laaŋ kɛ luk ba yä kɛ ruɔt kɛ da̱k wi̱c luɔ̱ɔ̱th kɛ gat kuɔth kɔŋ kɛ wur mi la cuɛl i̱ Thɔr Gaŋ kɛ Bol Cuɔl ya kuac kɛ ŋa kä tɔ diaal tɔ ciɛ jɛn ben ben Marial Gatluakni. Bokɛ la ni ti guɛl guɛli. Bokɛ la guɛl guɛli thil cieŋ a ti ar dul kɔriɛn. Kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Lakin yɛn nɛy ti nɛy ti kɔn ɣöö ɣar kɛ cap kɛ nɛy ti amanikiɛn nä kɛ a dhorkiɛn cuath. Nɛy ti kɔn ɣöö a dhorkiɛn cuath kɛ amanikiɛn nä kɛnɛ gua̱nikiɛn. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɣöö ɣar kɛ kɛ. Muɔth thi̱n mi ka̱n man ni kɛn gua̱n dhɔaar ti ma thoŋ go̱rɛ kɔn rac ɣöö ja nyuur ni luaarɛ. Lakin i̱ ti cia lɔ yio̱o̱c ti cia yio̱o̱c ya lɔ no̱o̱ŋ ti cie ŋa̱l a cieŋ guur ya bän kɔɔr ji̱n wä yal wäl nyä bi cieŋ guur ben kɔɔr ji̱ ma bo̱r. Gat to̱l cie bi cieŋ wan ben kɔɔrɛ. Wuni kɛ gua̱a̱m ya benä. Dho̱r tɔ yakädä. Cia ja̱a̱ŋ cia kä kulɛ gel. Kumɛ ja̱a̱n mi ci pëël ku yɛn la wä gaŋ. Kɛ gaatkun kä ɣöö gaatkun kulɛ wä li̱w ka kuɛ la dɔɔr mi yɛ ŋun ɛmɛ gaat. Cäŋ in ran nɛn riɛk ga̱a̱c jiök na ɛnɛ. Gaat in duɔ̱ɔ̱m ɛ tek riɛm ɛ ca̱rɛ kuɛ jɛ kuɛ la mur jɔk kä ciɛ leŋu. Gaat duundun ɛmɛ gaat in gaat duɔ̱ɔ̱m ɛ tek kiɛɛr ɛ gaat kɛ yɛ gaat ca dan ciɛ jɛn dee ku la mur jɔk ɛ gaat. Ko̱kɛ yɛn i̱ ti kuɛ jɛ ɣöö nɛnɛ tiɛm ŋäni yɛ. Kumɛ mi thilɛ ma bo̱o̱th dhɔl thilɛ jɛ mäc ithin. Ma bo̱o̱th dhɔl jɛn a ciöt ɛ ca rial kä ti ciöt tɛ ciöt kä bil pa̱a̱m. Wäl nyiääk kɛnɛ gat kɛ to̱l ciɛk thilɛ kɛ ciöt. Lany kɛ kɛ patut kɔn duŋ jiääk. Thilɛ kɛ ciöt kä bil pa̱a̱m kä ba gaatkiɛn ba kä bi nä. Palä wä dee raan yio̱w kulɛ jɛ. Puɔ̱ny waŋ gal kä la nup naan jɛn ca no̱o̱ŋ kä ma gaa kɛn jɛn jiaar jɛn a nak ni gal lɔkä kɛ. Kɛnɛ yɛn tɔrɔ nam da kɔn kɛ lɛl i̱di. Gua kɛ ɣöö inɔ. Bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ män tëë kɔn tëë ca ruɛy rɛy lɔɔkä tëë kɔn tëë la jäl kɛ puɔ̱nykiɛn ba. Kuakɛ lɛ ja̱a̱lɛ a Guɛlɛk kɛnɛ Abucok kɛnɛ Mathiaŋ a Nyaar rɛ kɔn tëë diaal ɛ kɔn wan tëë kɔn diaal. Ŋa̱cɛ jɛ wä kɛ män lɔɔkä. Ŋa̱cɛ jɛ wä kɛ män Wuror. Ŋa̱cɛ jɛ wä kɛ män Nyirɔl. Mi bä yɛn gaatkiɛn dee kɔn i̱ luɔth tëë ca kulɛ juɔc dɔɔrɔ kɛn ku yɛn kɛ lɛ bi nyɔk ɛ näk pen yɛn kɛ wä bi wä dho̱rikiɛn. Bia ŋa̱c wä mun lɔɔkä mi naan bɛ yɛ lo̱o̱. Dhɔ ba diaal ɛ kɔn la jɔr la lɔɔkä tëë kɔn ɛ ca nä rɛy lɔɔkä cɔwkiɛn ka piny muɔ̱ɔ̱n nan. Lakin cɛ bi thiec jɛ rɔl mi li̱w kɛɛl mi bik wä. Ɛ nɛmɛ ɛ jɛn an dee lar yɛ kä ŋa̱th ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ yɛn pua̱nykun ɛ kumɛ mi la kumɛ South Sudan cɛ bi mɛ rɛy stable rɛy lɔkä kɛ for 100 years cäŋ ti kɔn cäŋ ti yɛn ko̱r rɛy lɔkä. Cɛ bi mɛ nyuur mafi. Amäni ɣöö nɛnɛ cɛ ti̱em in dhɔl lɔkä. Cia ŋa̱c ɣöö in dhɔl lɔkä cia naŋ may. Thil alternative mi banɛ luäk ni jɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ bä lar yɛ. Ɛ ta̱a̱ dɔ̱diɛn. Gar bä wä kä ji̱ Wuror. Gar ji̱ Wuror. Message mɛ bä wä kä yɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th kɛ siasɛ, tëëkɛ gua̱a̱th kɛ cieŋ. Kɛ ɣöö dhɔra. Ɛn ɛ täämɛ bä wä ruac ala ɣöö dhɔra. Palä lɔrä kɔn ɛ ti. Ji̱ Wuror ɛn mɛ bä lar gar gur mi la cɔal gar ko̱r Gatluak a cɛ cɔal ɛ di ma päth Wuror gar kuec ɛ gar. Ma päth Wuror. Wurɛ mɛ lätdi kä gaat ciɛn da̱k ɛ kiɛ lätdi kä Lɔw kɛ mundiɛn. Ɛmɛ päl yɛn ɛ ja̱a̱ŋ yɛ riɛk ga̱a̱c cia ka̱m ja̱a̱ŋ ɛ. Gar nɔmɔ gaat da̱k la thuɔ̱k gar. Ko̱k ɛn mi nan cɔal i̱ Gatdiaŋ. Gatdiaŋ ɛnan ɛ mun Wuror. Kä mɛ Wuror County ɛ mun Wuror. Ɛ mun Lɔɔkä. A täämɛ ca nɛn mɛ dan ɛ lät yɛn payam ni diaal mɛ lat kɛ payam riɛk ga̱a̱c ti̱n i̱ gui̱i̱c ji̱n gat ko̱r Gatluak la ma päth bi ta̱a̱ Wuror. Ti̱n i̱ gui̱i̱c kɛ waŋdu cia mun cia jakä ka̱m kɛ jɛ ja̱a̱ŋ. Kä thaarɛ dan cia jiɛn cia wä kiɛn i̱ wi̱i̱dɛ ɛ wä mun ɛmɛ ram wä ilar nɛnɛ dee a mun Nyarweŋ. Kä Duk ram wä go̱o̱n ɛ lia̱a̱ kä cuɔ̱ndun kɛ wä mun nan ɛ mundun. A täämɛ ca nɛn ci riɛk ga̱a̱c ɛ bɛ thok kä ji̱n gat ko̱r Gatluak bitdi yɛn kua̱r bɔwni diaal tin kɔn la kua̱r bɔwni. Ciɛ da̱k diaal bit yɛn amäni payam ni kun. Bä yɛn bɛ luäŋni ɣöö näk yɛ rɔɔdun kä rɔɔdun wanɛ mɛ. Kä mun ni naŋ kɛ kui̱ mi ala mi na lat kɛ Uganda kɛnɛ South Sudan jɛn lät yɛn ɛmɛ kɛ Kenya. Min ku Kenya Uganda naŋ mun South Sudan kulɛ di̱el kɛn kɛ South Sudan ni ɣöö ba rɔɔdiɛn bɛ näk kärɔ mun diɛn ja naŋ ɛ näk kä Central Equatoria wanɛ mɛ kä kɛ ja kec. Ka ciɛ jɛn lät yɛn ɛn tämɛ ka yɛn ji̱ Wuror ka. Ku ɣöö pɛl jäŋä yɛn kän yɛn ɛ ŋa̱c. Pɛl jäŋä ku ŋäc jɛ wec kɔl ɛnan ɛn la ɣöö Gatdiaŋ ɛnan jɛn tɛkɛ benzin pinydɛ. Ku go̱r kɛn ɛ ɣöö bɛ ku la dhɔriɛn in case irun mi wa wee lat kɛ jɛ bi mun ɛmɔ bɛ la mun dhɔriɛn. Ba liɛth mɔ ba nyɔk kɛ naŋ ciek kɛ cap ɛnan ca wee cäpɛ kɛn ca ru wɛŋ. Ɛn ku la li̱c ca ku la wee nyɔk kɛ naŋ mun ɛnan ku la mun liɛth ca nyɔk tem ru wɛŋ ɛ kɛn. Ca pal loc ca nyɔk tem ja̱a̱ŋ mɔ luɔth. A tem nyɔk kɛ jɛ kɛ go̱rɛ wänɛ nɛ ba wi̱c mɛ la cɔali Gatdiaŋ kɛ ɣöö tëë benzin ba nyɔk kɛ ŋu ja̱a̱ŋ dɔɔk. Ca mi cɔali Keer i̱ gan wäär nyɔk kɛ jɛ kɛ naŋ ɛ kɛn nyɔk kɛ jɛ ɣöö ba nyɔk ŋu Duk. Ka kɛ yɛn i̱ ti ka ta̱yɛ gua̱ndiɛn täämɛ gaat mi can ɣöö ku kɔn ɛ guic gaat Nuääri gaat. Ciɛ yɛ Lɔw gaat ta̱yɛ gua̱ndiɛn. Yɛn ji̱ wut wär panykun te yɛn gua̱a̱th in diɛn. Kuɔ mun inan mi ku yɛn ɛ wä jak kuɔ ci na wä thi̱n a wä thi̱n in däm ruac kɔnɛ ca moc kɛ dey. Cikɛ wä thi̱n män ɛ gaat. Thil ram kä nɛn däm kä social media kä kɔn. Bä nyuɔ̱th yɛ mäth wanɛ mɛ. Kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mi ruacɛ thi̱n. Ruacɛ kä mi ŋa̱c yɛ kä ɣöö nɛnɛ lëŋ ci rɔɔdɛ latdɔ. Muɔ̱n banɛ kɛ pal naath. Wee yɛn ɛmɛ jɔn gat jaŋ nɛ. Ɛ bany. Yal in a jam. Yɛn kɛnɛ yɛn ɛ team. Yɛn ɛ team Lɔw. Pan Kadiaŋ. Lɔw, pan Kadiaŋ kɛnɛ. Wee yɛn kɛ riɛw bia thuk. Bol Kadiaŋ. Cɔrɔ ŋuan yɛn rɛy ti kɔn la buɔrɔ. Wee jɛ. Kɛ go̱o̱r jɛ wä banɛ kui̱ cɛ ŋa̱c ni gɔaa. Gaar kɔ kä wuror jay nɛn a kɛn. Wä ŋun la rɔɔd mɛ wa ŋa̱c ni wä ba nuɔr na kärɔ. Ba lɔ wä na kɛ. Wala ma dueny dueny. Paan ma dueny dueny. Ɛ yɛn a piɛth. Ɛ yɛn a piɛth. Ɛ yɛn wudɔl. Ɛ yɛn cɛ wudɔl. Ɛn bi la ji̱. Yɛn ta yɛn cu bɛny. Yɛn wɛ ji̱ bɛny. Ɛn ki yɛn ka diɛn dɛ puɔl wanɛ kɛ cɔl. Ban wä kɔc ti wä bi juaar bi ji̱ ka ci ɣɔc. A ci pial. So a ta yɛn wä lɔ si yɛn bɛny bɛ a lɛ. Jɔl a ca ba bi ben, ca ba bi ben. Ran kis kɛ ran kikɛ. So ban wä ca yɛn kɛ dial. Yɛn kɛ dial ka kɛ ti na ka cam kɛ. Jɔl a kɔc bi lɔ rɛr kɛ jal. Kɛ yɛn ka ca wee ka lɛ ɛn jɔl a ka ci. Ɣän canɛ jɛ nɛn, a jɛn nɔmɔ liŋ yɛn cɔal i̱ Pan Kadiaŋ ɔ. Gua̱a̱th dɔ̱diɛn a thi̱n mi cikɛ wä män i̱ gaat ca kɛ cɔn budhaak in nuŋ di̱i̱t kuak diaal ca kɛ naŋ thi̱n. Wa i̱ la̱t ɛ kɛn. Dhɔr mi ciek kɛn nɔmɔ mi kui̱ la kam naath. Mi kui̱ yɛn jakä naŋ kɛ gat kuäär gat luaak. Kɛnɛ ma bo̱o̱th kɛnɛ wäl nyä ba wä luäŋ inäk lɔɔkä kärɔ̱ kɛ kumɛ mi thilɛ kɛ mi jek thi̱n kä lɔɔkä min kulɛ tekɛ liɛth. Mun lɔɔkä min kulɛ tekɛ liɛth run mi ci kumɛ South Sudan mi cɛ rɔ pal piny ca wɛ ba lat dee wuröör nan dee rɔ la cieŋ mi gɔaa. Dee rɛy lɔɔkä min nan la rɔ cieŋ mi gɔaa. Thop kɛnɛ ba bi luäŋ ni wen nɛ nak naath. Mun ɛmɛ gaar run bia kulɛ wi̱i̱ kɛ ŋa. Kuɔnɛ ti bia kulɛ nyɔl luäŋ di kä ci ɣöö thi̱n in däm. Wä yɛn wä tɛɛr yɛn ɛ kɔr ba jiön ɛn ɛ yam mun a yan a wä juɔc dhɔr yɛn thilɛ ni dee dhɔr yɛn mac. Kä päl yɛn ɛ ɣöö lat kɛ jɛ ɛn tääm bä yɛn bɛ luäŋ ni ɣöö wä ti ri̱i̱k kä jäpɛ wa wä pɛy yɛ kɛn thɔŋ mi. Bä ti ri̱i̱k ba lɔw bi nyɔk näk kɛn wanɛ mɛ. Mun nɔn wa mi naŋ kɛ wanɛ ma ɣöö kɛ jɛ kä pan ɣöö jɛ kä pan mun ma gak kɛn ɛn walɛ garɛ nuɔri. Mun nɛn kɔn ruac kɛ thi̱n ɔ ɛ pan kɛn ɛn walɛ. Thok cieŋ kä wuröör. Thok cieŋ kä wuröör. Mun ɛmɔ thieek kɛ wuröör, thieek kɛ Akobo. Wäkɛ jiɛn ni rɛy ɛn thɔŋ mi. Kɛnɛ yɛ tɔ̱ dee kulɛ wee ɛn tɔ̱ dee wee ŋa̱c kɛ ŋɔak kɛn gat kur kɛ luaani. Ba bä nhɔn wee nɛnɛ nak kɛ lɔw kä muɔ̱n ɛ naŋ kɛ na wanɛ mɛ. So ti̱ti̱, mi kän yɛn a ŋa̱c yɛn i̱ ti kɔn la gaat wuröör ni kɛn i̱ ti kɔn te kä IO, yɛn i̱ ti kɔn te kä overseas, kɛ yɛn i̱ ti kɔn te kä kumɛ kä South Sudan, kɛ yɛn i̱ te wi̱nɛ tɔ mäni gua̱th ti kɔ̱kiɛn Europe wi̱ni. Bia ŋa̱c ɛ wen ɛnɛ nɛmɛ la rɔɔdɛ mɛ ruun kä kɔn ciɛ muɔɔrɔkun diaal i̱ te kä Greater Lɔw bi nɛy bɛl i̱ yɛ. Ko ci ji̱ Köpɛ cikɛ dee mɛ jiɛn wa mun mi la mundun. Wa i̱ tëë riɛk kɛn cɛ dee mɛ tuɔɔk. Cɛ rɔ i̱ ji̱ Nyirɔl dee mɛ jiɛn wa mun wa i̱ tëë riɛk cɛ dee mɛ tuɔɔk. Ci Gawär dee mɛ jiɛn wa mun wa i̱ tëë riɛk yɛn ji̱ wurwur dee tuɔɔk. Gawär mëë ca wee lat kɛ jɛ nɛ duŋ ker nan cuɛ la mac kä ruarɛ kɛ kɛ. Ca pen wee dee lat mëë ci South Africa company mëë cɛ ben wee dee rɛ bɛ lɛp ca wee mi ca bi lɛp kɛ tetda kɔn ji̱ a yöt kɛ wee munda kä ca bi lɛp. Mëë ca wee lat kɛ lɔŋ mac ɛ kän ca ilɛt. Tämɛ na bɛ lat dee kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ba ŋa̱ckɛ gɔaa ɣöö a payam Ayod ba kulɛ lɛp. The same kä mi nan lät yɛn ɛn tɛmɛ mi lat kɛ ja̱a̱ŋ ɛn tɛmɛ mi kän yɛn ɛ ŋa̱c kä wurö. Mi naŋ kɛ gat diaŋ ni walɛ cäŋ ni kɔn biɛl ja̱a̱n ni gat ɛn dhɔl lɔɔkä dee la cieŋ. Dee yɛn dhɔr jakä naŋ kɛ jɛ bä yɛn luɔ̱ŋ näk lɔɔkä rɔɔdiɛn yɛn ji̱ wurö. Ruac ɛn dee a thuɔ̱k. A ciɛ thuɔ̱k ruac ɛn. Yɛn nɛy ti kɔn tekä kumɛ mi guic yɛn ɛ ciɛ gɔaa kä cɛ bä gɔaa. Kɔn nɛy kɔn tekä a i̱ ɣöö kä wurö cäkɛ dee bɛl kɛ ɣöö tekɛ dɔɔr tekɛ ko̱o̱r. Nɛy ti kɔn thop kɛ mun in gat ko̱r gat luaak kä nɛy ti kɔn kulɛ wä luny ni kɛ rɛy lɔɔkä rɔ. Nɛy ti kɔn in nɛy ti duac ni kɛ mac. Dee rɔ bar jɔk. Ko mun nan kua yɔ lat in täämɛ wa lat wa moc kɛm ni wa moc kɛ tiey. Bikɛ kulɛ wä nyɔc juɔc jiöödi di rɛy dee wuɔc rɔɔdun kä dhɔriɛn. Kä ya lat ikɛn. Kä ɣä yɛn gaat wuröör diaal kɔp bä thiik kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛ mɛ luɔc wi̱cdun thi̱n wuni. Lat di jɛ ji̱n i̱ wee lat i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Cɛ i̱ pen wee nɛnɛ ma i̱ ji̱n i̱ ci dee cieŋ kä Juba. Kä cɛ i̱ dee pen wee di cieŋ Bor. Ma ku yɛn a lat ni mär jɛ la yɛn te mɛ kä gaat wuröör. Ku mi jak yɛn dhɔr kä wee lat kɛ jɛ. Nhɔk yɛn i̱ wee ba gaat wuröör ba kulɛ bä nä ɛ ja̱a̱ŋ. Ma nɔmɔ pay dee lɛ ŋu. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱o̱rä wen ɛnɛ bä bi lat yɛ. Bia jɛ ŋa̱c ɛ wen ɛnɛ wur mi cɔal i̱ Gatkeek Tol cɛ wur mi la cɔal i̱ Luk Bay, sorry, wur mi la cɔal i̱ Wäl Nyääk cɛ lar i̱ wä kä ŋa̱ lɔɔk kä mäni mänkiɛn ba kɛ näk. Kua̱c lɛ kui̱ bɛ kulɛ tuɔɔk kä Akobo, ciɛ bɛ tuɔɔk kä Wuror, ciɛ bɛ tuɔɔk kä Nyirɔl. Jɛn go̱o̱r naan bi nɛ kulɛ kɔŋ liŋ ɛnɔ mɔ. Bia jɛ ŋa̱c ca lar ɛ kɛn ɛ wen ɛnɛ ca gaat lɔɔk kä diaal ca kɛ rol ɛ kɛn. Kɛn ɛ kɔn kual bi ja̱ tɛɛr ɛ ko̱r ɛ kɛn. Ka kɛl. Rɛwdɛ, bia ŋa̱c ɛ ɣöö ko̱r nan tɛɛr yɛn yɛ lɔw ɛn täämɛ cɛ jiɛɛn kä government kɛnɛ SPLM-IO cɛ wä kä yɛ la yɛn kärɔɔdun. Bɛ inaŋ 100 years ya jama yɛ la̱r thuɔ̱k. Mi wɛ känɛ cia nyuurɛ bia ti̱i̱r i̱ gɔaa. Bɛ inaŋ 100 years. Diɔ̱k yɛn ɛ ɣöö gat diaŋ ca naŋ ɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn la ja̱a̱ŋ duɔ̱k ɛn täämɛ ruac kɔnɛ cikɛ wä rɛydɛ. Wa ɛ lat ɛ kɛnɛ la ɣöö dhɔriɛn. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ mun mɔ yɛn ji̱ Wuror ca lɔw diaal go̱o̱r. Kɛ yɛn ji̱ Wuror kärɔɔdun go̱o̱r jɛ ɣöö ruac mɔ bia kam nhial ala yɛn. Ba bi luäŋ ni yɛ ji̱ Kööbä kɛn ji̱ Wuror kɛ ko̱rɛ mi wä yɛn wanɛ yiëë kɛ ja̱a̱ŋ duɔ̱k. Kä mi cak yɛn kɛ luäŋ kɛ ɣöö bia kɛ luäŋ kɛ luk kiɛ bia kɛ juɔc kɛ ko̱r. La̱tdɛ duundun cuarɛ gaat Wuror cuarɛ kɛ jakä pɛɛy rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Yɛn bia mun bia ku loc ji̱ kui̱ndiɛn. Ni ɛmɛ Wuror ɛn ma nan ma ba nyɔn ni lätni di. Ku mɛ wec ŋa̱t ɛn payam nan yɔal wec kɔl nan. Ku la ɛn puɔ̱nydɛ gat diaŋ ma tɛk kä mɛ Wuror bia mɛ bia ku nyɔn rial kä di. Ni ɛn a ina bi cuc gak kɛ guur mɛ bi ni. Kä kɛn ti kɔn dɔ̱ŋ dee nyuɔth yɛn tɔrɔ. Bä rɔɔdɛ ku gak raar bia tekɛ mal. Ɣän gatdun ni Biɛl Jɔt Wula nöŋ yɛ thuk lär kä Man Nuɔ̱ɔ̱r Diaal TV. Yɛn ɛ yɛn diaal kɔn dɔ̱ŋ la guɛlɛ ɣä. Mä nhɔk raan ɛ därɛ ŋä guil. Deri information miakä ɣä deri yɛ lɛ bɛ liŋ. Bia tekɛ mal, kuäär mal a puɔth yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bye bye.